Yr ail ddiwrnod o'r gystadleuaeth yma yn yr Ariannin, a tro'r merched roedd hi'n rownd i'r grwpiau heddiw. A dechrau ar dan nath y merched, yn dechrau'n sydyn, Paige Randall yn bylchu'n effeithiol yn erbyn Awstralia, ac yn rhedeg bron iawn yr holl ffordd. Ar yr ysgwydd yn effeithiol, oedd Fion Jenkins yn croesi am gais cynta'r tŵrnament i'r merched. Unwaith yn ragor, yn bylchu'n effeithiol nath y Cymru, a digon o wacle i Paige Randall i fynd o dan y tist. Ac yng nghanol yr hael chwilboeth, yn anghredadwy fyddaeth glaw ofnadwy ar y merched, ond doedd hyn ddim o'n stocio nhw rhag mynd ymlaen. Y capten Sarah Harper yn gwneud y gwaith caled, ac yna Paige Randall yn sgorio unwaith yn rhagor i Gymru. Gyda'r glaw yn gweithygu gwella nath perfformiad Cymru, Sarah Harper drwy'r bwlch yn croesi'r gwyngalch. Gyda'r glaw yn parhau, roedd Cymru am barhau sgorio ceisiau. Tro hwn, nad i a Strange oedd ar yr asgell dde yn plymio dros y llinell gais. Ac gyda'r gêm ar fin dod i ben, nath Nadia Strange sgorio wnaeth rhagor y gic yn effeithiol a'r cwrso yn sydyn gan Nadia. Cymru yn curo Awstralia o 36 pwynt i ddim. Yr ail gêm yn erbyn yr hen elynion, a cynta'i sgorio unwaith eto Paige Randall. Ac ar ôl hanner cynta caled ac agos rhwng y ddau dîm, roedd Cymru ffansi sgorio unwaith eto. Paige Randall yn rhedeg i'r holl ffordd o'i hanner ei hun yn dangos i chyflymder a'i phrofiad i sgorio'i pedwerydd cais o'r tŵrnament. Ac i goroni'r cyfan, symudiad slic gan yr holl dîm, pawb yn gwneud i rhan, ac yna Nadia Strange yn defnyddio'i chyflymder i groesi am y trydydd cais i Gymru. Sgôr terfynol, Cymru 19, Lloegr 10. Fe dynodd y barbariaid allan o achos anafiadau, felly Cymru ar frig y grŵp yn chwarae yn erbyn Lloegr yn y ffeinal.